Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jany. Thaban ba raar tɛ guam go̱o̱rä ni bä bä correct kä nɛy ti kɔn in. Tɛ ram ɛ nɛn la wä kuɛ video rɛ la wä kuɛ la liŋ tɛ tɔ̱ yɛ. Kuay lɛ kui̱c mi nani kui̱ lɛ compare thi̱n. Ɛnɔ. Gua̱a̱th inan in mi ken raan liŋ a gɔaa. Tɛkɛ riet mi yɔ lar ɛn ɣöö thaban dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Mi ken ɛ liŋ a gɔaa. Wethin dɔk puɔ̱nydɛ thaban nɛn dɔk mi yiëë jiɛ. Tɛkɛ diet ti yɔal kɛ payamni kɛnɛ bumini kɛ anything ɛn wi̱ni. Ɛnɔ. Ɛn jɛn bi mi bi̱i̱ni wi̱i̱ kiɛɛr ŋäci kɛ ɛn gua̱th ti kɔn diaal ɛn ɣöö ɛn i̱ gua̱a̱th tɛkɛ ciötdɛ. Ɛnɔ. Mini ɣöö ci ben ni lɛr in gidim, ci lɛ wä kä lɛr in jadid. Ɛn lɛr in gidim, ciötdɛ ka̱n ɛ päl. Kɛ ɣöö mi ci cop thi̱n la dhim ba wen ɛmɛ lɛr in gidim. Ɛnɔ. Ba den lɛr in jadid, jɛn ɛ thi̱n. Ɛn cɛ lar ɛn ɣöö dhɔr in cɔal kɛ dɔk, thilɛ mi cɔal kɛ dɔk wethin dhɔr in cɔal kɛ dɔk thi̱n. Bɛ nyɔn ɛ repeat mi ciɛ liŋ nɛ gɔaa dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Jɛn ɛ wec kɛn lidɛ. Tɛkɛ lɛn mi mɔ lɛn dɔk. Ɛn wec kɛn lidɛ. Tɛkɛ lɛn kä lɛn mi mɔ lɛn dɔk ɛn wec kɛn lidɛ. But min lat ɛn Kinyɛ Jany ɛn thilɛ mi cɔal kɛ dɔk wethin in thilɛ dier mi cɔal kɛ payam kɛ bumɛ mi cɔal kɛ dɔk. Mëë la ŋa̱c ni mi cɔal kɛ dɔk. Thaban dɔk. Mɔ kɛn kɛɛl inan in la ɣöö bi raan ɛ liŋ nɛ gɔaa. Mi cɔal kɛ dɔk. Ca cɔl ɛ dɔk. Dɔk ɛ göl. Kään inan in kulɛ da̱k kɛ wec in cɔal kɛ dɔk ɛ ɣöö tɛkɛ te ya bä create within in ɛ confused generation. Kɔn confused generation inan in bɛ raar ɛn in lɛ rɛ division. Kɛ nɛn dɔk puɔ̱nydɛ tɛkɛ gua̱a̱th mä mɔ dir mi cɔal kɛ payam mɛ ya wä create ya moc kɛ nɛɛm mɛ mɔ nɛɛm wec mɛ duŋdi̱i̱t mä la ɣöö jiɛn wi̱i̱ kiɛɛr. Bi wee yi cop wi̱i̱ kiɛɛr dɔk. Bikɛ duɔ̱p nyuɔ̱ŋ mä yi ci border kɛ nyuɔ̱ŋ ciɛ ya ŋu. Cɛnɛ min mä yi cop nyuɔ̱ŋ. Ca yi dee mi jiö raan ɛn yi cop thi̱n ɛ ciɛ nyuɔ̱ŋ. Kɛ mä wi̱i̱ wä, mä wänä ji̱n Gakaal bi wä rɛy Gakaal dhɔr mɛ cɔal kɛ nyuɔ̱ŋ. Bi Gakaal bi kulɛ wä ji̱n wä ɛn ɛn tɛmɛ wa Gakaal kɛ nyuɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ca dee mi päl ɛn wi̱i̱ in duut in an dee kään ca cɔl inyuɔ̱ŋ. Mëë cikɛ bä raar ɛn confused generation ɛn dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Luk raan ɛn näk ruaadɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ dee cɔl ɛ dɔk. Kän tëë kɔn tuutdiɛn diaal kɛ dual kɛn diaal. Kɛ dual kɛn diaal ɛ nɛy rëë kɔn ëë ya tëë ji̱k raan dap kɛ kɛn dɔk. Kä luk ɛ dɔk ɛn tëë kɔn kɛn diaal ɛn kɛ dual kɛn diaal ɛn tëë kɔn. Kɛ mä tut buay mä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö gal ɛ tɛkɛ mä te na kɛ riɛk rɛydɛ mɔ. La wɛr rɔɔdɛ wä kuɛ bɛ rɔɔdɛ wä ka̱m ni raar. Kä dap kɛ ji̱ kɛn dɔk ɛnan bi rɔɔdu kuɛ thi̱n bi na jiööni cä la dɔa. Ji̱ ram inan mä ki̱n yɛ liŋä ni latdä dhɔr ni cɔal kɛ dɔk. Ɛn lɛɛn inan kɛn lidɛ cɔal jɛ dɔk. Wɛ wä te border kɛ Jagɛy, wɛ wä te border kɛ Nyuɔ̱ŋ, bɛ wä te border wi̱i̱ kiɛ dɔk. Nɛ yiër inan bä. Nɛ yiër inan mostly bɛ kɛn jɛn wi̱c kiɛɛr. Cieŋ ya tɛm ni ya tɛm kui̱ inɛ. Ŋot ɛ la ɣöö dee ji̱ kuey mi dee kɛ ben kä dee ji̱ kuey ɛmɛ dee kɛ wä. Cä nɛ mɛ la ŋuk kɛ yiër ɛn dhɔr in yɔal kɛ dɔk tɛkɛ Gawär mä yiër ti̱ti̱t. Kä Gawär ɛ i̱ bɛ cieŋ kä dɔk cikɛ dee mi jiöc yɛ la dɔk. Kɔ thaban tɛkɛ ŋi̱i̱c ma go̱o̱r ɣöö naath ɛ go̱o̱r kɛ ŋi̱i̱cnä. Thaban ɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ kɛn jɛn tɛkɛ nɛy rɛ ŋuan ɛ ka̱n ɛ liŋ kɛn. Thaban nɛ Unity State inan ɛn tɛmɛ mä ni te thi̱n mä ɛ government. Nɛ police ni ti kɔn in ɛ la ɣöö tin dee lät kä dɔk. payment diɛn dee wä ben ni kä Unity State. Cakɛ dee mi pay ɛ diɛn mi yal kɛ ɛ payam kɛ bumɛ. Nɛ ɛn police yäŋ wɛ wä län ɛ wi̱i̱ kiɛɛr ɛnan dee kä wä pay ni kä state. Ɛ regulation kä diɛn mi yal ɛ government ɛnɔ. Ko̱ dee wä te ji̱ federal, ɛn ji̱ federal. Ɛ case mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ case bi ta federal. Ɛ case duŋ, ɛ duŋ state. Ɛn yio̱w diɛɛr mi yal kɛ, yio̱w diɛɛr mi yal kɛ yio̱w payam kɛ yio̱w bum kä dee kɛ wä ni wä nɛ wi̱ni bä ni kä state. Muc tɛ yio̱w ri dee produce wi̱i̱ kiɛɛr na nɛw. Kuacɛ päl inyuɔn nyuɔn ti la ɣöö ni mi nan ba wä pa̱a̱r raar ɛ gar ga̱a̱c jäl ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛ no̱o̱ŋ ɛ bɛɛk thi̱n yani nan rut. Ma ci rɔɔd nyuɔth nyuɔth mi jiɛ jɔ. Thaban ɛn dɔ̱ɔ̱n an tɛk nɛy ti da̱k kɛ jɛ kɛn kä ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn ji̱ la dɔk kɛ jɛ ɛn kua̱rdiɛn lɛ bä kɛ raar ɛn walɛ mɛ. Kɔ jiäk raan ɛn tämɛ la moc ɛn a kɛ kalar mä la ɣöö mi yɛrɛ kalar mä la ɣöö ɛn dhɔr in yɔal ɛ dɔk ɛ ŋäc jɛ. But bɛ wä wä kä diɛɛr mi yɔal kɛ gäbɛ li̱i̱t duun di̱i̱t ɛmɛ mɛ ya no̱o̱ raar ɛ wur mi yɔal kɛ Kiir ɛ ko̱ tin diaal ikɔn bäkɛ raar kä Kiir. Ɛ tämɛ ruac inan mi wa wä liŋ ɛ wun ti kɔn tin la ɣöö tin dapä kɛn dhɔr in yɔal kɛ dɔk mi wi̱i̱ kɛ wä jiöc ɛ bɛɛk ɛ kɛn ɛ nööŋ kɛ guɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ bia gɔw ji̱n bia gɔw yɛn ɛ kɛ. Kuɛ thilɛ gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ mi nööŋ kɛ thi̱n kualɛ wä nööŋ nikä. Kɔn ɛ gua̱a̱m in kualɛ wä nööŋ thi̱n mi yiɛl lä naath. First of all, gar yɛn gat ti kɔn in nyin tieni ci ji̱n ruɔ̱r can dee mɛ la ric. Dhɔran inan ci history dee yiëŋ ŋäc nɛy ti kɔn kuay lɛ American. Kuɔth thaban nɛy ti kɔn ba dhɔr in yɔal kɛ dɔk ba bɛ dääk kɛn. Ɛ wur mä la ɣöö ca ciëndiɛn ya kɔak ɛ gua̱ndiɛn mëëdan yikɛ ɣööth ni wi̱i̱ mä dɔ̱ŋ. Thaban kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th cieŋ bɛ na bɛ rir. Bɛ rɔɔdɛ kulɛ bä jiɛ support ni kɛ ɣöö ba moc kɛ gua̱a̱th cieŋ. Kɔn jɛn ni yɛn ɔn in däk dhɔr in yɔal ɛ dɔk. Nɛ ɣän gat gua̱t kɛrɛ mɛ gua̱c ciënda, gua̱c ciënda. Nyuuth kɛ jɛ ɛ gua̱a̱r ko̱t gua̱c cieŋ ni kɔ da̱rɛ gua̱c ciënda mëë la ɣöö ca kɔ dap thi̱n. Kualɛ dap ni gua̱a̱r thi̱n. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ la bä gat tiɛɛt ɛ men ɛn walɛ yiëŋ ɛ naŋ ni thi̱n ɛ tiŋ tiŋ. Cieŋ jiön ɛmɛ gua̱c ciëndan. Gua̱a̱r a ken ɛ ko̱r an thilɛ ram ɛ yɛ ko̱cɛ. Ko̱n ɛ mi yɛ ko̱r an thilɛ lɛ gua̱a̱th mi dɛl wä nyɔɔn ɛ nyuuth ɛ nɛmɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ciëndan. Dee kɛ wä gua̱c kɔn ɛ jɛn wurɛ yɛ cɛ ko̱cɛ mɔ. But kɛ wä ken ɛ ko̱r an takɔ gua̱a̱th ciëndan min te nɛ lɛrä nɛnɛ matar in di̱i̱t kɛ gua̱a̱th ciëndan min dɔ̱ŋ ɛ wä te ni kä buur. Mëë naŋ ɛ thi̱n ɛ gua̱a̱r ɛ kuɛyä yɛ nyuɔ̱th ɛ jiɛŋ ɛ jiön ɛmɛ ciëndan. Nyuɔ̱th ɛ kɛ mëni lɛɛr kɛ mëni everything jiɛŋ ɛ jiön ɛmɛ ciëndan. Because ji̱n gat inan in la wä mi yi guur mi yɛ wä wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Kɛ cieŋ jɛ rɔɔdɛ wil bä nɛ ɛn dhɔr nan in yual kɛ dɔk. Cɛ jiɛn ɛ ku liɛɛr jɛ ni yɛ wän ɛ ga̱a̱n döör. Ci ɛn gua̱c cieŋ nan in te ku liɛɛr mi yiɛ kɔa. Kä cia wä cieŋ ni ɛ ga̱a̱n döör yin a dee bi jiö ɛ cieŋ ku liɛɛr ɛ jɛn ɛ tɛmɛ nɛɛni thi̱n. Ma yiɛ kɔa ɛn gua̱c cieŋ already. History dee lɛ wä naŋ ni jɛn ɛ gaat ɛn ɣöö gaat deri kɛ kulɛ wä jiö jiɛn ɛ daap ɛ yɛ ku liɛɛr mëëdan gua̱c ciëndan tɛ ku liɛɛr bat canɛ kɔa. Thaban dhɔr yal kɛ dɔk bi bä raar ɛ la ɣöö confused generation ɛ kɛn ɛ ba na bä ŋi̱i̱c kɛ dhɔr yal kɛ dɔk. Dɔk di ma ŋäc jɛn ɛ gɔaa deri ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nä kɔn dhɔl ëë la te kä gi̱i̱l. Bakɔ buɔ̱ɔ̱k kɛ dhɔl jieth, bakɔ buɔ̱ɔ̱k kɛ dhɔl kueny cuŋ. Ti thaban kä ciɛ ɛ practice nan la lar kɛ ni ɛ nuɔri. Kä ɛn ti kuny juŋ kɛ wuni dɔak te dapä kä dɔk. Tha̱a̱ŋ nyin ŋuɔ̱ɔ̱n in diaal ɛn tämɛ ɛn caŋ ŋäcä kɛn. Gari diaal ti kɔn ti kui̱ny joŋ. Most of them thil ram mi ŋäc yɛ rɛydiɛn. Cinɛ min la ɣöö dhɔr in cɔal kɛ Dɔk. Dɔk Makuɔɔk Gat Kuɔth jɛn ɛ thi̱n. Daap kɛ yɛ dhɔr in cɔal kɛ Dɔk, cɔal jɛ Dɔk Makuɔɔk Gat Kuɔth. Mä yi bä ben kä kɔ Dɔyɔ, Yɔ Biɛl, Biɛl Ti̱i̱p. Jathin. Dɔk Kul bä. Jathin. Ɛni mɛ cɔal kɛ Dɔk. Jathin ni gat inan ciöl kɛ ni yɛ ŋu, ciöl kɛ ni yɛ wei ca wei. Cikɛ den bɛ wee ci jɛn ɛ duunda. Ɛ kɔrɛ tɛk mɛ nɛn kɔ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä cɔalɛ kɛ ni Dɔk, cɔalɛ gat ni Dɔk. Dhɔr in yɔal kɛ Dɔk bɛ rɔɔdɛ fix at this time ni kä ruac inan yɛn nɛn kä wur mi yɔal kɛ Ruɔt Waw Gajäl bɛ nyuuth ɛn ɣöö nɛy ti kɔn in ben la̱a̱th dhɔr in yɔal kɛ Dɔk. Kɛ thil kɛ gua̱thni ciëëni dhɔr in yɔal kɛ Dɔk. Dhɔr in yɔal kɛ Dɔk ni ram mi bik mi bɛ wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ, mi bɛ wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ ɛn dhɔr in yɔal kɛ Dɔk nan lɛr nan derɛ kum. Mi bɛ kɛ ya luäŋ ɛ lärä kä ɛn ji̱ lärä ti kɔn nɛ la ɣöö bɛ kɛ luäŋ ɛ lärä kä. Derɛ kum ɛ wee nan. Why not? Ɛn ca bi nan in wuni min ɛn in däk wec in tämɛ. Mi la nɛn ɛn in gat mi gat wec ɛ bɛ wä no̱o̱n in kiir ɛn in nan ɛ cap ni jɛn. Wuni ti ŋa̱c kɛ turuk ca wec ca dee mi no̱o̱n ram mi biɛ bi nä. Ɛ ti kɔn kɛ ca pän diaal. Ɛn a thakä riäŋ dɔŋ ti kɔn kɛ cap ti tɔnä puɔ̱ny cap a kär cap. Thilɛ ram mi ŋäc turuk mɛ la ɣöö ɛn wec yɛ la ɣöö dee bä da̱a̱k ni yɛ bɛ bä la̱th ni division thi̱n. Thilɛ turuk mɛ la no̱o̱ŋ ni division. Turuk mi yɛ ben bɛ protection bɛ bɛ gaŋ ni naath mi jiɛ ŋa̱c yɛn gat inan ni la ɣöö mɔ gat mi ŋäc turuk kä ca no̱o̱ŋ wi̱cä bɛ wec bɛ kum jɛn nɛ protection wec gaŋɛ ni wec. Cɛ bä bi dääk ni wec kɛn dääk inan nɛɛn Ruɔt Waw Ga̱a̱c. Jɛn ɛ kuc rɔɔdɛ raar dhɔr in yɔal ɛ Dɔk ni. Cɛ jiɛn thi̱n jɛn ɛ wä rɔɔdɛ wä nyɔk kuɛc raar nɛ rɛy ma yɛn di̱t in yɛ wä thi̱n ni. Yɛn bia na bi jiöt tɛk ɛ Nyaguändɔɔm ala thiec kɛ gar yɛn kɔn dap ni kä yɛ yɛn wun ti kɔn diaal. Ɛn bul ëë la pua̱rkɛ dhɔr Nyaguändɔɔŋ nään wur ɛmɛ can a dee jiö ɛ la̱rkɛ ni jɛ bul Nyaguändɔɔŋ. Nyaguändɔɔŋ thilɛ nɛy ti kɔc mi duut duɔl ɛn dhɔr in yɔal kɛ Dɔk. Ɛ ba na wi̱c jiö tɛk ɛ cuɔ la bi̱th mi yi wä wee ba dhɔr da̱a̱k. Nɛy dee la kumɛ dhɔr yɔal ɛ Dɔk kuɔmɛ ni ŋa̱ni kɛn. Nɛy dee la kumɛ lɛr mi nan kuɔmɛ ni ŋa̱ni kɛn. Wuni ŋi̱i̱c inan in ca bi ŋi̱i̱c yɛ kä mä raan mä ɛ cap. Cɛ rɔɔdɛ la ciɛny ɛ yɛŋ yɛ wä rɛy tɔrɔ yɛ rɔɔdɛ ciɛny. Kɔn wi̱c ca bi mi nan in la ɣöö cɛ bikɛ ciɛny wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mɛ nɛy ni in gat inan ɛmɔ very smart ɔ ɛ ciɛny in te wi̱i̱dɛ. Mɔ nɛy ni kɛn ɛn dhɔl kɔn ya yiër ya ŋuɔk kɛn ɔ ɛ raan ɛ bä ciɛny ɛ bɛ nööŋ la ɣän. Nɛy ni nööŋ ɛ ciɛny ɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ kɛ nɛy dee kɔn ɛ la cɔal kɛ tɔ ji̱ jal ɣɔaa. Ko gat ti la luaŋ rɔ̱diɛn bi raan jalɛ jalɛ kɛn ɛ kɔn la cɔal ɛ ɛn jälɔw. Ɛn jälɔw ni tämɛ ɛn kɛn pua̱ny nɛy ni ti lua̱k kɛn naath di. Ta̱ wi̱i̱ lätdä ni nɛmɛ radio kä ɛn yio̱k, ɛn yio̱k kä ɛn ciɛɛdä mä yɛ ben. Cɛ da̱a̱k already, yɛ da̱a̱k already ni kä diɛɛr mi yɔal kɛ company kenɛ ni pɛn kä bɛŋdä. Kä mëëdan ca gaat ca kɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö gat mä la ɣöö mä wänɛ jɛn ba wee ɛn jälɔw. Ca kɛ käp te ni mëëdan. Kuoth Thaban tɛkɛ te la no̱o̱ŋ kɛ te go̱o̱r kɛn ɣöö dee ciɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la tɛkɛ ciɛny nɛn gat tɛ kɔn ɛ cɔal kɛ tɔ̱ŋ jal ɣɔaa tämɛ. Ca luäŋni na kɛn. Thaban ti kɔn la kua create. Ji̱ raan ŋi̱thdu, ŋi̱thdu nɛmɛ, ŋi̱thdu nɛmɛ mi lätdɛ. Ŋi̱thdu nɛmɛ mi lätdɛ. Kuoth ɛ la la̱r kɛ mɛ, Kuoth la gak ɛn ji̱ kä ɣöö yɛ ji̱ bi te juey kɛ bi ta̱a̱. Ɛn Kuoth ɛ la la̱r kɛ mɛ, Kuoth ram in nyuɔ̱n cɛ la lɛlɛ, cɛ luäŋ ɛ luäk. Nyuɔ̱n ja luäŋ ɛ luäk Kuoth. Ɛn kɔn dhɔran cu ja cu jɛn wur mi cɔal kɛ Riek Bim. Dhɔr in cɔal kɛ Betiw cɛ jakä ɣöö bɛ rɔɔdɛ normal. Ɛ jɛn ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci rɔɔ ci wee cɛ rɔɔdɛ normal ɛn tämɛ mɛ. Gaat diaal yɛ kɔn ɛ wa yi jäl kɛɛl, jäl kɛ kɛɛl. Mi yiëë ji̱n ɛn ko̱r ma ya kapɛ kɛn dhɔɔlä mi yuɔɔr la̱rä kɛn. Ɛ half diɛɛr mi yɔal ɛ kuc tɛ kɛɛl ɛ kɛ ɛ half dhɔaar in yɔal kɛ ma yɛn di̱t ɛn lɛr puɔ̱nydɛ. Ɛn diɛɛr mi yɔal kɛ nyuɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ kɛn diaal ɛn dhɔɔl kɛ diaal mi ɛ jaarɔ diɛn ŋa̱c yɛn ɣöö kɛn kɛ wuni wec tɔ kɛɛl ɔ. Cukɛ jiɛn wä la̱tdiɛn ɛ wa la̱t rɛ kɛn cuɔ la̱t rɛ kɛn kä jɛn mission in go̱o̱r kɛ ni jɛn rɛy wec. Mission wec ɛ ɣöö dhɔl ba rɔ diɛn liŋ. Thil kɔn mission mä dɔ̱ŋ mission ɛ ɣöö ŋa̱a̱t ba rɔ diɛn liŋ ba rɔ diɛn ŋa̱c yɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ wec. Ɛ jɛn mission in deri preach ni ɛ wi̱i̱ gan inɔ. Mi wi̱i̱ wä la̱r ɣöö yɛ kɔn inööŋ kɛ kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛ nööŋ kɔ thi̱n ma kɛ lath ɛn tɛmɛ ma go̱o̱r ci pɛn dɔɔr jɔ. Nööŋ ɛ ji̱n ni kɛ gölä kä la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä mi ruac inɔ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn i̱ kɔn in bia wut bia gar ga̱a̱c jäl bia jɛ mɛr. Ɛ jɛn ɛ yä ɛn ga̱a̱c jäl ciöl kɛ ni ɛ wi̱i̱ yu cɛ dam ni naath. That's one thing mä la ɣöö la naŋ kɛ mä mɔ diɛɛr mi yal kɛ ɛ negative nɛ i̱ kɔn in la naŋ ɛ negative. Ɛn dɔɔri nan, ɛn dɔɔri nan, ɛn dɔɔri nan. Dɔɔri la wä nɛy diaal wä kɛ oth kɛ thi̱n. Biɛ ji̱ tɛnɛ mi yɔal kɛ Nyakuany, ɛ Nyakuany jɛ lun ɛ ɣöö cɛ jɛ na yɛ dap. Cɔal kɛ Nyakuany Dɛŋ ɛ la oth na thi̱n. Kä Nyakuany in te rɛɛ ram biɛ kɛ lem mi bi wee yɛ kä kɔn ɛ lap ɣɔn ɛ gan Nyakuany. Thaban ɛ gua̱a̱ la oth na thi̱n. Ɛn kuew ɛ wa̱a̱dɛ la ciöl ni ɛ Dɛŋ Luɔth cɔal yɛ kuew Dɛŋ. Kä ɛ cieŋ nɛɛni te kɔŋ. But kɛ ɣöö ba ciöl raan ba ciöl yɛ. In guiy yɛ dee päl ɛ originally. Originally dee kä päl kɛ ɣöö kɛ nɛy te ciöl ni kɛ location ni ti kɔn in te na thi̱n. Kä wur mi yɔal ɛ duɔ̱ŋ cua̱t gɔ̱r ɛ kun nal ɛ mëë kun nal ɛ dap. Derɛ nɛy derɛ wuɔ̱th nɛɛni bɛ coth ɛn ta̱a̱ gat mi duun ti derɛ wi̱cdɛ bɛ coth. Duɔ̱ŋ cua̱t gua̱r puɔ̱nydɛ mi kualɛ cɔl i̱ duɔ̱ŋ cua̱t gua̱r. Dee gat wi̱cdɛ bɛ coth kɛ gua̱n mi pay bɛ raar ni̱n ti. Bi bɛ liŋ ni kä nɛy dee yɛn tɔ kuec kɛ wur mi yɔal ɛ duɔ̱ŋ cua̱t gua̱r in min ɛ la ɣöö. Mɔ ci mɔ ram mä la ɣöö dee te na duel gɔ̱rä. Dee ti tɔ̱ originally dee kɛ la ba bä ŋuɔ̱k gat ti nyin tieni wa wi̱cdiɛn ɔ bath nɛy ti kɔn in la ɣöö ci wuɔ̱thkiɛn i̱ yiëë bath bä. Cia mi li̱eŋ ni riäŋ dɔŋ ni la jiök la col ni ɛ dɔk. Just kɛkɛ ni jɛ jɛn ɛ riäŋ dɔŋ tëë yɛ la̱t ɛn kɛn cɔal ni ɛ riäŋ dɔŋ. Nɛn tuaari nɛn tuaari kɔn in kiɛɛr kɛ. Ɛn wurɛ mɛ mi go̱o̱n i̱ jɛn ɣöö ɛn dhɔr nani derɛ da̱k cakɛ dee nyɔk kiɛɛr ɛn dhɔr yɔal ɛ dɔk. Duundɛ la tɛk gua̱a̱m la wa̱a̱ luɔth ɛn ti kɔn ya dee ki̱i̱r kɔn ti kɔn ya na näk. Ca na näk kɛn. Tuar nani a dee ki̱i̱r guɔ̱m ɛ ta̱thi̱n inɛ dee raan ɛ ki̱i̱r guɔ̱m ɛ ta̱thi̱n. Ko̱mɛ wee la̱t inɛ humiliation. Wuni dee kɛ näk mi ni diit ɛn dhɔran nan. But kɛ ɣöö mä la bi ram mä wi̱cdu yɛ tëk wi̱cdu ɛ wi̱c mä la wä go̱o̱ri ni naath ɛ bikɛ cieŋ ɛ gɔaa. Biɛ ni nan in ci na humiliate biɛ woc. Anything la ciany kɛ ni yɛ. Nɛn di̱t nan la nɛn la ɣöö kiɛɛr kɛ gat dɔ̱a̱n ruɛɛr ruac ni wecdu. Wec in ca nyɔr ɛ wur mi yɔl ɛ ta ker yɛ wee wi̱i̱ ni kɛ wun te kɔŋ. Wuni nɛn.